YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. Диналда жаниб гӀолохъабазул бугеб кӀвара, исламалъ цебетӀезабизе гӀолохъабазул кӀвара букӀаралъул бицинаб бачӀун суалха, гӀемер халатаб буго, диналъул вацал. Гьеб гӀакълу хӀисабалдаги кӀвар бугеб жо букӀин лъалеб жо буго. ГӀолохъаби тарихалда жаниб кидаго саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасул заманалъ байбихьун, гӀолохъаби бачана исламалъул кӀудияб иш цебехун. Кинабниги гӀолохъанлъиялда, жаналда, бажариялда хурханщинаб жо гьез гурони лъицаха бачараб. ГӀали радияллагьу гӀангьу, дов ГӀамру ибн ГӀабдулвудгун дандчӀвараб заманалда гьедин гӀолохъанчи вукӀана. Виххун дос абуна: «Ле, ГӀали, мун жиндир гьудул-гьалмагъасул васлъун нахъе лъа, жинда мун чӀвазе бокьун гьечӀо». Нахъе вахъин ан досда гурхӀулев ан дов тушмангицинха. ГӀалица чӀван реханцинги дов радияллагьу гӀангьу гӀолохъанчияс, 18 сон гӀолохъанчияс. Гьелдаса байбихьун тарихалда гӀолохъабазулъ, диналъул вацал, гьеб бачара. ГӀалайгьиссалам аварагасул хӀадис буго, къиямасеб къоялъ Аллагьас ункъо жо гьикъула чиясда, жиндир гӀумру киб гъос хвезабураб, гӀолохъанлъи киб гъос инабураб. ГӀумру гӀамру гьикъарачӀого, гӀолохъанлъи хас гьабун гьикъулеб, гӀолохъанлъи киб, кинан инабураб дуца гьикъулеб буго Аллагьас гъосда. Ризкъи киб дуца, магӀишат, яшав, гӀарац, цинги киб хвезабураб, ризкъи щиб гьабураб, дуда лъараб жоялда дуца щиб гьабураб. Малъанищ дуда лъараб жо чиясда абун. Гьединлъидал, диналъул вацал, гӀолохъанлъи гьеб буго чиясул, гьедин цоги хӀадисал батула, нужеца ворейилаха щуго жоялъул, гъанима босейила, пайда босейила щуго жоялдасан, гъолъул гӀаксияб щуго тӀаде бачӀиналде. Гьезда гьоркьоб буго, воре гӀолохъанлъиялъего пайда босе херлъи тӀаде бачӀиналде. Цинги херлъиялъул жиндир рекъараб берцинлъиги букӀуна, гъолъ босулеб жо батӀияб букӀунаха, гъолъ босулеб жо хӀикмат, мудрость, цинги малъа-хъвай букӀуна, гьабулеб жо гӀолохъабаца гьабунаха кидаго. Гьелъие мисаллъун нилъеца бачина, цинги цоги цо гьанна къисаде, цинги цо асар гьабураб, нилъелъула, рахӀимагьуллагь, Ахбердил МухӀаммад Хунзахъа. Ил кинаниги Шамил имамас захъу арча гӀолохъаби гурищха рукӀарал гьел. Херал чагӀи нилъелъалаха, цинги къанагӀат гьабуна вагъун бажаруларо херал чиясда гьавщинаб заман гӀолохъабаца гурищ бачараб. Ахбердил, нилъер цинги гъоб тарихалда ругел чагӀи, гъол цо батӀияб дуниялалъан, батӀиял чагӀи гӀадин рукӀун нилъер гъол цо маргьуялда ругел киниги цо-цо нухалъ гъодин кколгун, нилъ чагӀи рукӀана гъол. Гъодинаб цинги лъугьа-бахъин дова Чачаналъ араб мехалъ, цинги рахӀимагьуллагь имам Шамил Чачаналъ араб заманда дос дова наиблъун танаха Ахбердил МухӀаммадги. Чачаназул вукӀана наибалзаби дова, ШугӀайб вукӀана, Батако вукӀана, цинги Ахбердил МухӀаммадги наиб вукӀанаха. Гьанже дов Ахбердил МухӀаммад гӀолохъанчи вукӀиналъ, мисал кколищ, гъов буса дуя цояс берцин йихьулев, кеца аптекалда дида хъвама таржумуха, хӀакъикъат Аллагьас лъала. Цинги берцин йихьулев дов цо гӀадан ячин мех, берцин йихьулев. Мана гьадаб чӀужу ячун лъикӀилан кколеб буго асда. Довго дов чачанал наибасда абулеб буго ас, асул жиндирго гьудул-гьалмагъасда, божарав гьудул-гьалмагъасда, гьадаб цо гӀадан ячун лъикӀилан кколеб чачанайха гьанже. Ав, валлагь, ячин йигилаха, тӀубазе бугила абулеб буго дов чачанас. Абизе бугила, дица тӀубала дуелъул ишин абун, иниги ун ва цин кинаб жо тӀубан, гьанже жакъа нилъер гӀадаб букӀинищ хехаб, цинги зеро къагӀидалда гӀемер кӀудияб, шаргӀалда рекъараб къагӀидалаха, магьариги лъун, цинги шаргӀалда рекъараб бертинги гьабун, гъосие кьолеб буго гъояс. ТӀубалеб буго кинаб жо. Гьанже гъой кида рекӀинан, гъойган унеб заманалда Ахбердил МухӀаммад гъояс, гъой унеб заманалда гӀодулей йихьулей буго жинда бахӀарай. Гьасинги лъугьун къатӀназе магӀу бацӀцӀунеб буго, щай гӀодулегин гьикъулеб буго, цинги тӀехулеб буго, щай гӀодулегин. Гъолъ бицунеб буго, жий йигила гъой дуе жий кьура, гъов кинабниги тадбир гьабурав гъов чачанав наибасул, гъосул абун йикӀарай яс, жал цозе хириял чагӀи рукӀана, гъосие ячин йикӀарай чӀужу йикӀана жий, дуе цинги ячине бокьидал, гъос гъодин хӀал лъазе течӀогун, щиб жо лъазе течӀогун, тӀубан кинаб жо дуе кьунилаха жин абулеб буго ясалъ. Ахбердил МухӀаммад вачӀун вуго, рахӀимагьуллагь, дов цинги наибасухъе дов ясги нахъе ячун, чӀортоги бачӀун буго, гъосани жимараб чӀорто бачӀун буго гъос, чӀатил жаниб батулеб буго гъосул къотӀараб жиндир килищ. Гьаб бугила жинца гьалда хъвараб жо. Майра дур бахӀарайги нахъе, Аллагь разилъагин абун. Гьего, гьединаб къиса буго нилъер, диналъул вацал, берцинлъи бала гӀолохъабазул рукӀа-рахъиналъул. Гьедин нилъер дарс, гьедин гӀолохъабазул, цинги наслу, гьезул нация цоял гӀадамал ккола нилъ, гӀолохъабаца бачине ккеларищха, диналъул вацал, мажгитги гӀолохъабаца бачине ккола. Гьабурщинаб бицанщинаб хӀалтӀи гӀемерисеб гӀолохъабазе буссараб буго. Гьанже гьаниб Сиражул хӀажи бицараб гъоб, кинабниги хӀалтӀи чагӀазе харжчӀезабиги, гьаб жаниб къачӀанчӀезабиги, кинабниги жо гӀолохъабаца бачине. ЧӀахӀиял чагӀазул батӀияб букӀунарищха? Гъозда гьикъила, гъозда дандбала, гъоз малъила. Нилъ гӀолохъабаца тӀаса рехун. Буго битӀараб суал битӀаралъе гӀиллаги батула. БукӀуна цо ахӀмакъаб пикру, гӀадалаб пикру, доб Советский Союз заманалъ бачӀараб батилин тола дида доб, дица доб, доб херлъараб мехалъ гьабизе дин тиларищин, кӀудияв гӀураб мехалъ гьабиларищин абуралъун бугеб, гьанжегойищила кӀалал кколин ан жиги-жиги рагӀула, саламатал чагӀаца абулеб, 15-ги, 17-ги, 17 сон барав чиясда кӀудияв гьейидали къоги бухьулел, жиги гьанжего кӀал ккезе ккеларила гьасилан абулеб рагӀула. Гьеб мехалъ магӀна щиб, ахӀмакълъи гьечӀищха, диналъул вацал? Лъил бугеб гьеб херлъизегӀан хутӀилин, гьеб мехалъ херлъараб бажарилин лъица гьезда абураб? ГӀолохъанлъиялъул дуца воре пайда босе, херлъилалдейин абун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагас щай абураб, дов херлъараб мехалъ, бокьа-бокьараб жо бажаруларо, херлъараб мехалъ бажаруларо дов, дов гьабизе ккола гӀолохъанаб мехалъ. Гьеб ахӀмакъаб пикруялдасан нилъер рацӀцӀалъизе ккола, мисал, гьечӀо нилъер 99 сон баратаниги, 110 сон баратани, херав чиясдаги, жакъа диго тӀегь гӀадин вугев, гьадин жого бацӀ гӀадин вугев гӀолохъанчиясдаги хвел цо бакӀалда гьечӀищ? ЦохӀого манзил буго кӀиясда гьоркьоб хвалда. Досда рикӀкӀ гӀагарда, асдаса рикӀкӀад гьечӀо гурищ доб? Нилъеда бихьуларебгунищ гьеб бугеб? Цинги динислам гӀолохъабазда тавфикъ кьеги, жидеда Аллагьас нилъеда тӀад лъураб жо буго. Цинги гьадинго гӀалайгьиссалам аварагасул, цинги хӀадисалда бетӀана, бугин бицун рагӀан цо гӀалимчияс: «الشباب رائحة الجنة», гӀолохъаби ругила алжаналъул махӀ. Ай, алжаналъ махӀ берцинарулел гӀадамал ругила гӀолохъаби. Алжан босизе, цинги къеркьезе ккеларищ тӀоцере гӀолохъаби. Гьез нух лъун гуронани, гьелъие жоги букӀунаро. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.